ХӀокху паччахь дуьхьал нах бевзачу хенахь, хӀинца якам, яъни, масийтта и эцна цо майралла. ХӀаъ. Паччахьна уггар гергахь болу нах бовда яра. ХӀаъ. Соьгахь тапча бен яцара, паччахь гӀале со ваханчу хенахь, валлахӀи-биллахӀи, цхьа адам ма дацара оцу чохь. Бовда. ГӀали чохь? ГӀали чохь бовда. Иракъера паччахь вен вена, эццехь и хилча, хӀокхе хьалагӀовттахь, шаьш девр ду аьлла, паччахь даийтина, цхьаберш СаӀуди баханера, цхьаберш Мисар баханера, цхьаберш шайна Ӏарш къевлинчу баханера. Чукъ дӀалечкъинера. ХӀаъ. Якам ша тӀехиъна машен йи эскархой. ХӀаъ. Эца хьалхара цунна юьллуш йолу и испер олу-кх ираш царах. ЧӀуьрг иккхича хӀума хилча, цуьнан меттана юьллу. ХӀаъ. Эца тӀехиъна, массо а метте тӀеетташ йолуш, лечкъина а воцуш. ХӀаъ. Эца тӀехиъна якам ша-ша цхьаьна чу а вахана. ХӀаъ. БархӀ. Цхьана цу мийра тохна неӀ чу веъийтина, и бархӀ лаьцна а лаьцна схьавалийна цо. Ша-ша, эца якам. ХӀаъ.